Красноармейскинче Афганистан вӑрҫинче паттӑрӑн пуҫ хунӑ ентешсене Валерий Кацовпа Виталий Степанова асӑнса ирӗклӗ майпа кӗрешекенсен турнирӗ иртрӗ. Унта республикӑри ҫырала яхӑн ача хутшӑнчӗ. Тӗплӗнрех сюжетра. Республика шайӗнчи турнира тӗрлӗ муниципалитетри ҫырала яхӑн ача хутшӑнчӗ. Ӑмӑртӑва ҫулсерен Афганистан вӑрҫинче пуҫ хунӑ паттӑр ентешӗсене Ҫӗнӗ Йӗкӗтри Валерий Кацовпа Енӗшкассинчи Виталий Степанова халаллаҫҫӗ. Ҫамрӑксем 1982 ҫулхи кӗркунне ҫар ретне тӑнӑ, душмансене хирӗҫ ҫапӑҫнӑ. Иккӗшӗ те паттӑрла пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ҫавӑн хыҫҫӑн вӗсене Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр орденӗпе чысланӑ. Мухтавлӑ салтаксене пӗлӗшӗсемпе юлташӗсем ырӑ сӑмахпа аса илчӗҫ. Пурӗ Красноармейски тӑрӑхӗнчен 103 ҫын интернационаллӑ тивӗҫе пурнӑҫланӑ. Кацовпа Степановӑн ячӗсене пирӗн сыхласа хӑвараҫҫӗ паянхи спортсменсем, паянхи ӑмӑртӑва хутшӑнакан спортсменсем тесе каласшӑн. Ҫавӑнпа та ку ӑмӑртусем вӗсем нумай-нумай чысласа пырӗҫ. Пирӗн районта ирӗклӗ майпа кӗрешесси 40 ҫул тултарчӗ. Ҫавӑн ячӗпе халӗ эпир кӗнеке те кӑларасшӑн вырӑсла. Кавир ҫинче малтан хӗрачасем, унтан арҫын ачасем тупӑшрӗҫ. Ҫак ӑмӑрту ҫитӗнекен ӑрӑва спортпа туслӑ, хӑюллӑ, ҫӗршыв патриочӗ пулма вӗрентет. Ҫавӑн пекех кӑҫал ирӗклӗ майпа кӗрешекенсен тупӑшӑвне Украинӑра ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене халалларӗҫ. Кунта пӗтӗм чӑваш ҫӗрӗнчен пуҫтарнӑ чи вӑйлӑ ҫамрӑк кӗрешӳҫӗсем. Ку кавирсем ҫинчен самай пултаруллӑ ҫӗршыва хӳтӗлекен ҫынсем ҫитӗнсе тухнӑ. Вӗсенчен нумайӑшӗ халӗ ҫапӑҫу хирӗнче пирӗн ҫӗршыва хӳтӗлеҫҫӗ. Шел пулсан та, пуҫ хуракансем те пур. Терентьев Руслан, Титов Всеволод пирӗн Ирӗклӗ майпа кӗрешекенсем ҫав ятарлӑ операцинче пуҫне хучӗҫ. Алексей Григорьев Трак енте ҫар ӗҫне вӗрентекенсен курсне йӗркеленӗ. Кӑмӑл тӑвакансем пӑшалтан пеме, ҫапӑҫусенче хӳтӗленме, пӗрремӗш пулӑшу кӳме хӑнӑхаҫҫӗ. Ҫакна палӑртмалла, ятарлӑ ҫар операцийӗ пуҫлансанах красноармейскисем салтаксем валли пулӑшу пуҫтарма пикеннӗ, волонтерсен юхӑмне йӗркеленӗ. Пирӗн район халӑхӗ, предпринимательсем, сельхозпредприятисем питӗ активно пӗрремӗш мобилизаци пуҫлансанах, пӗрремӗш кунтанах питӗ активно хутшӑнчӗҫ. Пуҫлансанах эпир мобилизаци вӑхӑтӗнче предпринимательсем пухӑнса, фонд туса, укҫа пухса кашни каякан ачана пирӗн конверт ҫул ҫине парса ячӗҫ туса, пысӑк пакет пӗрремӗш кун ҫул ҫинче апат путӑрчӗ, сухпайок туса пачӗҫ. Пирӗн Ватӑсем ӑшӑ ҫыхса пачӗҫ. Пирӗн мобилизованнӑйсене, пирӗн контрактниксене, пирӗн добровольцсене мӗнпе те пулин пулӑшас тет пулсан, пирӗн кашни магазинтах корзина ляпайтса тӑрать. Ҫавӑнта япала илсе или апат-ҫимӗҫ, или ӑшӑ тумтир ҫавӑнта илсе пама пултарать. Красноармейски тӑрӑхӗнче ӑста кӗрешӳҫӗсене хатӗрлекен Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ тренерне Владимир Григорьева Тав хучӗпе чысларӗҫ. Ку спорт тӗсне районта шӑпах вӑл аталантарма пуҫланӑ. Валерий Кацовпа Виталий Степанова халалланӑ ӑмӑртӑва та Владимир Григорьев йӗркелесе янӑ. Ун патӗнче ӑсталӑхне туптанӑ спортсменсем тӗнче тата Раҫҫей шайӗнчи тупӑшусенче палӑраҫҫӗ. Мария Александрова нумаях пулмасть ирӗклӗ майпа кӗрешекен хӗрачасем хушшинче Смоленскра иртнӗ Раҫҫей первенствинче виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Сӑмах май, вӑл та уявра тав хутне тивӗҫрӗ. Асра юлчӗ, мӗншӗн тесен питӗ нумай ҫын, нумай ҫынсемпе паллашрӑм. Ытларах физкультурӑра пулӑшать спорт, мӗншӗн тесессӗн спортпа туслӑ та вара да, отжимани, подтягивани нумайрах тӑвӗ. Аннепе атте питӗ савӑнаҫҫӗ манӑн пултарулӑхпала. Ӑмӑртура мала тухнӑ спортсменсене парнесем парса чысларӗҫ. Кӑҫал красноармейскисем мухтавлӑ ентешӗ, РСФСР халӑх артисчӗ Филипп Лукин ҫуралнӑранпа 110 ҫул ҫитнине паллӑ тӑваҫҫӗ. Уяв тӗлне композитора халалласа ятарлӑ чей куркисем хатӗрленӗ. Кашни ҫӗнтерӳҫӗ-спортсмен ҫак асӑнмалӑх парнене тивӗҫрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Юрий Васильев, Иван Макеев.